Non, ça Ils arrivent! Ils arrivent! Les invités! Ils arrivent! Vous comprenez? Photographe, à vos postes! Serveur! Serveuse! À l'accueil! On n'a droit à aucune erreur, vous comprenez? Je compte sur vous. Vous devez être opérationnel. Opérationnel, vous comprenez? Ils arrivent! Ah, bonjour. Bonsoir. C'est incroyable comme vous êtes habillé. C'est moche. Merci. Monsieur! Vous changez votre femme, ça ira plus vite que de la refaire. C'est le journal, c'est le journal. Pour Vogue, Vogue. Deux Vogue, monsieur. Ah, Karl. Oh, Carole. Voici notre heure nuptiale qui approche à grands pas. Dans 4 heureux jours apparaîtra la nouvelle lune. Ah, mais qu'elle est longue à mourir cette vieille lune. Elle étire les désirs ainsi qu'une marâtre de barrière qui laisse dessécher le revenu d'un jeune homme. 4 jours disparaîtront vite dans la nuit, 4 nuits s'évanouiront vite dans la rêve. Alors la lune, tel un arc d'argent qui vient de s'occuper dans le ciel, contemplera la nuit de notre charnel. Va, Philostrate, entraîne aux réjouissances la jeunesse d'Athènes. Éveille l'esprit de la gaieté, agile et bondissant. Renvoie aux funérailles la mélancolie. Cette pâle commère ne sied point à la facilité. Hippolyta, c'est avec mon épée que je t'ai courtisé. C'est en te faisant violence que j'ai conquis ton amour. Mais je peux t'épouser sur un tout autre air, au milieu des cortèges, des masques et des saisies. Honneur à vous, Thésée, notre illustre duc. Merci, mon bon Égypte. Quelle nouvelle viens-tu m'annoncer? Je viens plein de dépit porter plainte contre mon enfant, ma fille Hermia. Approche, Démétrius. Cet homme, mon noble seigneur, a mon consentement pour l'épouser. Approche, Lysandre. Celui-ci, mon gracieux duc, a ensorcelé le cœur de mon enfant. Oh! Oui, toi, Lysandre! Tu as donné des vers à ma fille et échangé avec elle des gages d'amour. Tu as chanté à sa fenêtre d'une voix trompeuse des vers d'amour trompeurs. Par main cadeau, tu t'es emparé de son imagination. Bracelets faits de tes cheveux, bijoux, bagues, colliers, parures, bagatelles, bouquets, gourmandises, tout puissant messager de la tendre jeunesse. Parti rude, empressé, tu as escamoté le cœur de mon enfant et changé en aigreur rétive son obéissance inédite. Oh! Et si tant est qu'ici même, devant votre seigneurie, elle ne consent pas à épouser Démétrius, je revendique, puisqu'elle m'appartient, l'ancien privilège d'Athènes de disposer d'elle. Je la donne à ce gentilhomme ou à la mort. Votre loi l'a expressément prévu en pareil cas. Que dites-vous? Hermia, écoutez-moi, ma jeune fille. Votre père doit être pour vous comme un dieu qui a modelé votre image. Oui, vraiment, vous n'êtes pour lui que cire où il marqua son empreinte. Il est en son pouvoir de conserver votre image ou d'en finir avec elle. Démétrius est un digne gentilhomme. Lysandre aussi. Il l'est par lui-même. Mais dans le cas présent, puisqu'il n'est pas approuvé par votre père, c'est l'autre qu'on doit tenir pour plus digne. Je voudrais que mon père ne vît qu'avec, monsieur. C'est plutôt à vos yeux de voir avec son jugement. Je supplie votre grâce de me pardonner. Je ne sais ce qui me rend si téméraire, ni comment ma modestie ose en votre présence m'aider pour mes pensées. Mais j'implore votre grâce de me dire ce qui peut m'arriver de pire si je refuse d'épouser Démétrius.
peine capitale ou abjurer pour toujours la société des hommes. C'est pourquoi, belle Hermia, considérez votre jeunesse, interrogez votre sang. Voyez si, refusant de vous soumettre à la volonté de votre père, vous supporterez la vie de nonne et restez toute votre vie enfermée dans un cloître obscur et restez toute votre vie vierge et nonne. Je veux grandir ainsi, vivre et mourir ainsi, monseigneur, plutôt que de céder mes virginales faveurs à l'autorité d'un maître dont mon âme refuse le choix posé. Prenez le temps de réfléchir. Et, au jour ce qui me servira d'éternel amour, ça va bien avec moi, préparez-vous à mourir pour désobéissance à la volonté de votre père, ou à épouser Démétrius, comme il le souhaite, ou enfin à faire vœu d'éternelle chasteté et austérité sur l'autel de Diane. C'est tout sérieux. Et toi, Lisandre, renonce à tes folles prétentions devant mon droit manifeste. Tu as l'amour de son père, Démétrius. Épouse-le. Mais laisse-moi celui derrière. Méprisable, Lisandre. Oui, il a mon affection. Et ce qui est à moi, mon affection le lui donnera. Or, Armie est à moi. Et je transfère à Démétrius tous les droits que j'ai sur elle. Monseigneur, je suis d'aussi bonne naissance que lui, et non moins riche. Mon amour est plus grand que le sien, mon avenir aussi large et brillant, sinon davantage que celui de Démétrius. Et ce qui importe plus que toutes ces vanités, je suis aimé de la belle Hermia. Pourquoi ne ferais-je donc pas valoir mes droits? Démétrius, et je lui soutiendrai en face, a courtisé Helena, la fille de Leda. Il a gagné son cœur, et la douce enfant s'était prise de lui. Elle la radote, elle idolâtre cet homme taré et inconstant. Oh, ouais. Vous allez vous calmer, hein? Oh. Je dois avouer que je l'avais entendu dire, mais absorbé comme je le suis par mes propres affaires, cela m'est sorti de l'esprit. Mais venez, j'ai Démétrius, suivez-nous. J'ai des conseils à vous donner à tous en particulier concernant notre mariage. Quant à vous, belle Hermia, maîtrisez-vous de sorte que vos sentiments soient conformes à la volonté de votre père. Sinon, la loi d'Athènes, qui n'est pas en mon pouvoir de fléchir, vous condamne à la peine de mort ou à abjurer pour toujours la société des hommes. Venez, Hippolyta. J'ai le devoir, le désir de vous suivre. C'est une catastrophe. Qu'y a-t-il, mon amour? Pourquoi les joues sont-elles si pâles? Peut-être depuis qu'une averse de mes yeux pourrait leur protéger. Hélas, de tout ce que j'ai pu lire ou entendre raconter par la légende, le véritable histoire d'amour n'a jamais... Oh, vous croyez d'être génial, pas du soir. La différence de naissance. Enfin, être fiancée plus jeune que soi. Tantôt c'est le choix d'un... Malheur, choisir son amour par les yeux d'autrui. Mais écoute-moi, Hermia. J'ai une tante, Gabrielle, qui possède un bon revenu, des points d'enfant. Elle habite à 7 lieues d'Athènes et me considère comme son fils unique. Là-bas, à nos services. Je pourrais t'épouser sans que la cruelle loi d'Athènes ne puisse te poursuivre. Donc, si tu m'aimes, échappe-toi de la maison de ton père demain, la nuit. Demain, la nuit, et rends-toi au milieu de la ville, je t'attendrai. Je serai mon Je te le jure par l'arc le plus résistant de Cupidon et par sa plus rapide flèche à pointe d'or. Oui, demain, en vérité, je te retrouverai en celui-là où je me donne rendez-vous. Tiens ta promesse, mon amour. Et voici Helena. Je regarde la belle Helena. Voyez-vous ainsi. Belle, dites-vous? Belle et de trop. C'est vous la belle qu'aime Démétrius. Oh, heureuse belle. Vos yeux sont des étoiles polaires, et le tout gazouillis de votre voix est plus chantant que l'alouette à l'oreille du berger, quand le blé est vert et que bourgeonnent les boutons de mes pieds. Si l'univers m'appartenait, je l'échangerais volontiers. Mais puis, c'est accepté. Pour être un peu changé. Après les morts, vous ressemblez. Et par quelle magie vous gouvernez les battements de son cœur? Je fronce les sourcils et malgré tout il m'aime. Que vos sourcils enseignent cet art à mes sourires.
Je lui donne ma malédiction qu'il me retourne en affection. Puisse mes prières susciter pareille affection. Plus je le déteste et plus il me poursuit. Plus je l'aime et plus il me déteste. S'il est fou et les noces, c'est pas ma faute. Non, seule votre beauté est petite. Puissais-je commettre pareille faute? Consolez-vous, il ne verra plus mon visage. Lysandre et moi, nous nous enfuyons d'ici. Athènes me semblait un paradis avant de connaître Lysandre. Elena, nous allons vous dévoiler une intention. Demain soir, à l'heure où Phébé contemple son visage grisâtre dans le miroir des eaux, et par chaque brin d'herbe d'une perle liquide, à cette heure propice à la fuite d'Isam, nous franchirons à la dérobée les portes d'Athènes. Et dans ce bois où souvent vous et moi nous aimions nous étendre sur un fragile tapis de crime vert, nous nous retrouverons, Lysandre et moi. Et détournant nos regards d'Athènes, nous partirons en quête d'amis inconnus et de sociétés nouvelles. Adieu, chère compagne de mes jeux. Prie pour nous, et qu'une chance favorable te donne ton Démétrius. Tiens parole, Lysandre. Jusqu'à demain à la nuit noire, nos regards affamés doivent se priver de la nourriture des amoureux. Je tiendrai parole, mon amour. Adieu, Elena, et que Démétrius soit autant de vous que vous de lui. Ah, comme certains sont plus heureux que d'autres. À Athènes, je passe pour être aussi belle qu'Hermia. Mais à quoi bon si Démétrius n'est pas de cet avis? Il refuse d'admettre ce que tous reconnaissent sauf lui. Et tandis qu'il se fourvoie en languissant pour les yeux de la belle Hermia, je fais de même en m'extasiant sur ses qualités. L'amour a le pouvoir de conférer noblesse et beauté à des choses viles et ordinaires qui n'ont aucune valeur. L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec l'âme. Car avant de croiser le regard d'Hermia, Démétrius jurait plus dru que grec qu'il était à moi seul. Mais dès qu'il sentit la chaleur d'Hermia, sa neige de serment s'est mise à fondre et sa foi s'est dissoute. Je vais lui révéler la fuite de la belle Hermia dans le bois demain soir, pour qu'il la suive. Si ma complicité me vaut sa reconnaissance, je l'aurai chèrement payée. Mais en l'accompagnant, puis en revenant ici, je veux enrichir ma douleur. Toute notre troupe est-elle là? Ouais! Tu ferais mieux généralement de les appeler un à un suivant l'ordre de distribution. Alors, voici la liste de tous ceux qu'Athènes a jugé dignes de jouer dans notre intermède devant le duc et la duchesse le soir de leurs noces. Tout d'abord, on va faire le point. Dis-nous de quoi traite la pièce. Et ensuite le nom des acteurs. Ainsi aboutirons-nous à quelque chose. Notre pièce, pardi, est la très lamentable comédie de la très cruelle mort de Pyrame et Thisbé. Une très belle œuvre, ma foi, et fort divertissante. Allons, appelle les acteurs d'après la liste. Répondez quand on vous appelle. Nick Navette, le tisserand. Bravo. Dis-moi quel est mon rôle et poursuis. Alors, toi, Nick Navette, tu joueras Pyrame. Mais qui est ce Pyrame? Un amoureux ou un tyran? Un amoureux qui, par amour, se tue fort galamment. Pour le bien jouer, il faudra verser des larmes. Que le public prenne garde à ses yeux, car si c'est moi qui le joue, je condolerai considérablement, je larmoirai des tempêtes. Et pourtant, les tyrans, c'est ma spécialité. Je ferai un Hercule à tout casser, à tous les faire crever. Allons, appelle les autres acteurs. Tu vois, ça, c'est la belle d'Hercule, la belle du tyran. Francis Dubulure, le raccommodeur de Soufflet. Bravo. Alors, toi, tu prendras Thisbé sur toi. Oh, qui est ce Thisbé? Un chevalier errant? C'est la dame dont Pyrame tombe amoureux. Non, vraiment, me fais pas jouer une dame. J'ai déjà la barbe qui me dérange. Mais aucune importance, tu le joueras avec un masque et tu parleras avec la voix aussi flûtée que tu pourras. Laisse-moi aussi jouer Thisbé, je me cacherai le visage et je prendrai ma voix la plus monstrueusement petite. Comme ça. Oh, très cher Pyrame, je suis ta Thisbé, ta très chère adorée. Non, tu dois jouer Pyrame. Et toi, Dubulure, tu joueras Thisbé. C'est bon, continue. Robert Famélique, la couturière. Bravo. Bravo, Robert, bravo.
à apprendre. Pour improviser, il n'y a qu'à rugir. Laisse-moi aussi jouer le lion. Je rugirai si bien qu'ils diront bis qu'ils rugissent encore. En rugissant trop férocement, tu pourrais faire peur à ces dames, qui alors se mettraient à hurler, et nous serions tous bons pour la corde. Oui, tous pendus, tous en tout seuls. Je vous accorde, mes amis, que si nous effrayons ces dames, alors il ne leur resterait comme autre sagesse que de nous faire pendre. Aussi, j'aggraverai ma voix et je rugirai comme la colombe à la mamelle. Je rugirai comme un rossignol. Non, tu dois absolument jouer Pyrame, car Pyrame est un si joli garçon. Un gentilhomme que je nomme, le plus joli garçon que l'on puisse rencontrer par un beau jour d'été. Donc tu dois absolument jouer Pyrame. C'est bon, je l'entreprendrai. Mais quel genre de barbe devrais-je porter? Aucune. Alors, monsieur, voici vos rôles, et je vous en supplie, et je vous demande, apprenez-le pour demain soir, car nous nous retrouverons à l'orée du bois, à l'extérieur de la ville. Okay. Car si on nous surprend, on devinera nos plans et on nous devancera. Ah oui. Retrouvez-moi demain soir à l'orée du bois. Okay. Nous y serons et nous travaillerons le plus obscéniquement du monde. Rendez-vous aux chaînes du Cal. Comme ça, tout de suite. Courez-moi ainsi. Par les collines, les vallons, à travers ronces et buissons, dans les boulevards, les enclos, traversant les flammes, les flots, je vagabonde sur la terre, plus vive qu'une sphère lunaire. Moi, qui sers la reine des fées, j'humecte les cercles de rosée sur le gazon par elle tracé. Ces gardes sont les primes verts, sur leur côte d'or quelques taches. Ce sont rubis, cadeaux des fées. C'est dans ces taches de rousseur que réside leur saveur. Je dois cueillir ici quelques gouttes de rosée pour suspendre leurs perles à l'oreille de chaque prime vert. Adieu, bouffon des esprits, il me faut partir. Car notre reine et tous ses elfes vont arriver dans un instant. Le roi viendra ici ce soir se divertir. Prends garde que la reine ne se montre à sa vue. Car Oberon est en colère à cause de cet enfant charmant dérobé un roi des Indes et qu'elle a pris pour page. Jamais enfant volé ne fut plus délicieux. Et le jaloux Oberon le voudrait comme écuyer de sa suite pour courir les forêts sauvages. Mais elle s'obstine à retenir cet enfant qu'elle aime. Elle le couronne de fleurs, il est toute sa joie. Depuis lors, ils ne se rencontrent jamais dans les prairies ou les bocages, au bord de la limpide fontaine, ou à la clarté de la voûte étoilée. Sauf que les querelles et leurs elfes effrayés de se faufiler dans les cupules des glands pour se cacher. Ou bien je me trompe fort sur votre allure et vos manières. Ou vous êtes cet esprit rusé et malicieux que l'on nomme Robin Mondial. N'est-ce pas vous qui faites haleter en reine ménagère qui baratte, ou qui empêchez la pierre de mousser? Vous qui, la nuit, effrayez les voyageurs en vous moquant de leur infortune. Mais à celles qui vous nomment Hobgoblin ou Gentipac, vous faites leur travail et leur portez bonheur. N'êtes-vous point celui-là? Tu dis vrai. Je suis ce joyeux bacard nocturne. J'abuse Oberon et le fais souffrir quand, métamorphosé en jeune pouliche, je hennis pour tromper le grand cheval bourré de feu. Refrain. Boum boum ah boum boum ah boum boum ah boum boum ah. Parfois aussi, changé en pomme cuit, je me dissimule dans le bol d'une commère, et tandis qu'elle boit, je viens lutter contre ses lèvres, si bien que la bière se répand sur son ballon desséché. Refrain. Boum boum ah boum boum ah boum boum ah boum boum ah. La plus sage tête qui raconte toute son histoire me prend
chacun dessous son derrière, et la voilà si moquée qui dégrade tout seul. Et la compagnie de rire à gorge déployée. Et la gaieté de redoubler. Ils éternuent de rire et jurent qu'ils n'ont jamais passé d'un plus drôle. Voici venir au béron. Et voilà ma maîtresse! Fâcheuse rencontre au clair de lune, orgueilleuse Titania. Eh bien, j'allons au Béron. Détalons les elfes, j'ai ajouté son mire et sa compagnie. De maître, folle étourdie, ne suis-je pas ton maître? Alors je devrais être ta maîtresse. Mais je sais qu'en t'enfuyant du pays de Féerie, tu pris la forme de Corydon durant un jour entier pour jouer du pipeau et débiter des vers d'amour à l'amoureuse Philida. Pourquoi reviens-tu donc ainsi du fin fond des escarpements de l'Inde? Parce que, pardi, cette trépidante Amazone, ta maîtresse beauté, ton amoureuse guerrière doit épouser Thésée. Que tu viens apporter à leur couche joie et bonheur. Ne t'ai pas honte, Titania, de me reprocher mon crédit auprès d'Hippolyta quand tu sais que je sais ton amour pour Thésée. N'est-ce pas toi qui, à la le guidais lorsqu'il abandonnait Périgouina, qu'il avait séduite? Toi qui lui fit violer ses serments envers la belle Églée, envers Ariane et Antiope. Invention de la jalousie! Jamais! Depuis le début de la mi-été, nous nous sommes retrouvés sur une colline, dans un vallon, une forêt ou une prairie, au bord de la source caillouteuse ou parmi les joncs du ruisseau, sur le rivage sablonneux de la mer, pour danser nos rondes au sifflement du vent sans que tu sois venu interrompre nos jeux par tes querelles! Le printemps, l'été, l'automne fécond, le coléreux hiver, troquent leurs habituels parures. Et le monde, étonné de leur récolte, ne sait plus où il en est. Cette cascade de malheur provient de nos discordes et de nos querelles. Nous en sommes l'auteur, la cause originelle. Cela dépend de vous alors. À vous, Diromidier. Pourquoi, Titania, votre invitée se libérer? Tout ce que je vous demande, c'est un petit enfant dont je veux faire mon page. Apaisez votre cœur. Je ne donnerai pas pour tout le royaume de Féerie. Il eut pour mère une prêtresse de mon ordre, qui bien souvent, le soir, dans l'air embaumé des Indes, venait bavarder avec moi. Mais elle était mortelle, et à la naissance de son enfant, elle mourut. J'ai élevé son enfant par amour d'elle, et par amour d'elle, je m'en séparerai pas. Combien de temps encore comptez-vous rester dans ce bois? Peut-être jusqu'au lendemain des noces de Thésée. Venez avec nous, si vous voulez danser nos rondes et assister à nos ébats au clair de lune. Sinon, éloignez-vous de moi. De mon côté, j'éviterai votre retraite. Donnez-moi l'enfant et je viens avec vous. Pas pour tout le royaume de Féerie! Détalons les elfes. Je reste ici plus longtemps, nous allons nous quereller pour de bon. C'est ça! Va ton chemin! Tu ne sortiras pas de ce bois que je veux te châtier pour cet outrage! Approche! Mon gentil mec! Te souviens-tu du jour où, assis sur une falaise, j'entendis une sirène perchée sur le dos d'un dauphin? Je m'en souviens. Au même instant, je vis, mais tu ne pus le voir, Cupidon, armer sa flèche. J'ai repéré le point de chute de la flèche de Cupidon. Elle est tombée sur une petite fleur d'Occident. Naguère d'un blanc de lait, et désormais empourprée d'une blessure d'amour. Va me cueillir cette fleur que je te montrerai un jour. Son sucre, déposé sur les paupières de l'homme ou de la femme endormie, et les rend éperdument amoureux de la première créature vivante qu'ils aperçoivent. Oh, va me chercher cette plante avant que la baleine ait primagé une seule lieue. En 40 minutes, j'enroulerai une ceinture autour de la terre. Une fois muni de cette danse, je guette Titania endormie et verse la liqueur dans ses yeux. À son réveil, la première créature vivante qu'elle apercevra, qu'il soit lion, ours, loup, taureau, singe furteur ou macaque inféré, elle le poursuivra dans un transport d'amour. Et avant de délivrer sa vue de ce charme, comme je puis le faire par une autre plante, je l'obligerai
m'obligerait à me céder l'enfant. Ouh. Oh, je suis bien. Oh, je bouge plus. Oh, j'entends quelqu'un. Étant invisible, oui, je m'en vais surprendre leur entretien. Je t'aime pas! Ne me poursuis donc pas! Où il est donc? Où est la belle arme? Je tuerai l'un comme l'autre me tue! Tu m'as dit que c'était enfui vers ce bois! Et vous voici à quoi dans ce bois? Je cherche un vêtement, mon bien! Va-t'en avec temps, mais cesse de me suivre! Mais c'est vous qui m'attirez, aimant au cœur dur. Et pourtant, que parlez-vous de tirer un fer pour me tuer? Mon cœur est franc comme l'acier. Que c'est votre pouvoir d'attraction et j'aurais plus le pouvoir de vous suivre. Est-ce moi qui vous encourage, moi qui vous enjôle? Bien au contraire, je vous déclare tout net que je ne vous aime pas, que je ne peux pas vous aimer. Mais moi je vous en aime davantage! Je suis votre épagnole. Plus vous me frapperez, et plus je vous cajolerai. Traitez-moi seulement comme votre épagnole. Frappez-moi, repoussez-moi, méprisez-moi, abandonnez-moi, mais laissez-moi au moins vous suivre. Tout indigne que je suis, quelle plus humble place puis-je implorer dans votre amour que de voir traiter par vous comme votre chien. N'allume pas trop la haine que je te porte. Rien que de te voir, ça me fait mal au cœur. Et moi, ça me fait mal au cœur de ne pas vous voir. Je vais t'abandonner ici et te laisser à la merci des bêtes féroces. La bête la plus féroce n'a pas un cœur comme le vôtre. Partez quand vous voudrez. La légende en sera renversée. Apollon s'enfuit poursuivi par Daphné. Pour ce bel et la lâcheté s'enfuit le courage qui se sauve. Je ne discuterai pas plus longtemps avec toi. Laisse-moi partir. Et si tu me suis, ce soir que je ferai outrage dans ce bois. Hermia! Et ne fais-tu pas déjà outrage au temple, à la ville et à la campagne? Fille Démétrius, tes offenses jettent l'opprobre sur mon sexe. Nous ne pouvons, comme les hommes, nous battre par amour. Nous devons être courtisés et non pas courtisés nous-mêmes. Je te suivrai et ferai un ciel de mon enfer en périssant dans la main que j'adore. Démétrius! Au revoir, nymphe. Avant qu'il ait quitté ce bosquet, c'est toi qui le fuiras et lui qui poursuivra ton amour. Oh, voyageur, tu es le bienvenu. As-tu la fleur? Oui, la voici. Donne-la-moi, je t'en prie. Je connais un tertre où fleurit le thym sauvage. C'est là, parmi ces plantes, que Titania s'endort un moment la nuit, bercée par les danses et les délices. Là que le serpent se défait de sa peau lustrée, vêtement assez large pour habiller un elfe. J'enduirai ses yeux du sud de cette plante et lui insufflerai d'horribles caprices. Oh, mais prends-en un peu et va fouiller ce bosquet. Une charmante fille d'Athènes s'est éprise d'un jeune homme qui la dédaigne. Frotte-en ses yeux, mais assure-toi pour que le plus proche objet qui tombe sous son regard soit cette jeune fille. Tu rencontreras l'homme ainsi d'habits d'Athénien. Aie bien soin qu'il ne tombe plus amoureux d'elle qu'elle ne l'est de lui. Et viens me retrouver ici avant le premier chant du coq. Soyez tranquille, monseigneur. Votre serviteur y pourvoira. C'est qu'elle ne tombe plus amoureuse de lui que lui il ne l'est d'elle. Que non, que elle ne l'est d'elle. Allons maintenant. Une danse et une chanson de fée. Puis, vous partirez durant le tiers d'une minute. Les uns pour tuer les vers dans les boutons de rose musqués. Les autres pour guerroyer contre les chauves-souris et vous emparer de leurs ailes membraneuses qui serviront de cotte à mes petits ailes. D'autres pour chasser le hibou criard dont le ululement nocturne effarouche nos gentils esprits. Allons maintenant. Chantez-moi une chanson et rendez-vous à vos tâches en me laissant me reposer. Au large bout serpent tacheté, langue double, hérissons épineux, on ne va plus vous voir. Salamandre et
s'éloigne, mais auprès d'elle, que l'un reste en sentinelle. Bouh. Qui que tu vois à ton réveil, ce sera l'amant, la merveille. Aime et languit pour son regard, qu'il soit chat, once, ours ou guépard, ou sanglier, poil hérissé. Au réveil, à ton œil ravi, il ne sera plus que ton chéri, même s'il est monstre endurci. Vous défaillez, mon bel amour, à force d'errer dans ces bois. À vrai dire, je ne retrouve plus notre chemin. Voulez-vous que nous nous reposions ici, en attendant le jour réconfortant? Oui, Lisandre. Cherchez un endroit où vous étendre. Moi, je reposerai ma tête sur ce tertre. Qu'un seul gazon vous serve d'oreiller, un seul cœur, un seul lit, deux âmes et même foi. Non, bon Lisandre, ne vous allongez pas si près de moi. Écartez-vous un peu pour l'amour de moi. Oh, cher, comprenez ma pensée innocente. Je vous l'ai dit. L'amour doit être l'interprète du langage amoureux. Je l'ai dit. Ce sont deux âmes et même foi. Ne me refusez donc pas une place où m'allonger à votre côté, à m'étendre ainsi. Je n'en suis pas content. Lisandre pousse sur les mots fort joliment. Maudisse à mon orgueil et mes manières si j'ai jamais douté de mon tendre Lisandre. Mais gentil ami, par amour de moi et par courtoisie, allonge-toi plus loin comme le veut l'humaine pudeur. Il convient de mettre quelques distances entre un vertueux jeune homme et une jeune fille. Écarte-toi donc, et bonne nuit. Puisse ton amour durer aussi longtemps. Je réponds, ainsi soit-il à chez Charles. Que je cesse de vivre si je cesse d'être voyage. Voici mon lit. Le sommeil d'abord son plus profond repos. Et qu'une moitié de ce soin ait fermé les yeux de qui l'a exprimé. J'ai couru la forêt, en vain, sans rencontrer un Athénien sur les yeux de qui éprouver l'amoureux pouvoir de ma fleur. Nuit, silence. Mais je tiens. Je porte un habit athénien. C'est bien lui qui envoya paître l'Athénienne, dit mon maître. Et la voici, dormant profond dans ses deux bouts, tous deux sont longs. Âme jolie qui ne voulut s'allonger près d'un mâle autrui. Eh bien, Rusto, sur tes deux yeux, je m'en vais étaler un charme impérieux, et que l'amour, à ton réveil, de tes yeux, chasse le sommeil. Et, moi parti, réveille-toi, je m'en vais rejoindre Oberon, mon roi. Arrête, Cher Démétrius, même si tu dois me tuer. Va-t'en, je te l'ordonne. Ne m'entre plus. Je t'en prie, ne me laisse pas dans cette obscurité. Reste là, et prends garde. Tu dois partir seul. Cette folle poursuite t'a fait perdre le souffle. Plus je le supplie, et moins il me fait grâce. Mais, qui est là, étendu sur le cendre? Lisandre, est-il mort ou endormi? Lisandre, mon bon ami, si tu as envie, réveille-toi. Je me jetterai au feu pour l'amour de toi, ma douce, ma transparente Héléna. Où est Démétrius? Que ce vilain m'aurait bien fait pour périr sous mon épée. Ne dis pas cela, Lisandre. Ne dis pas cela. Qu'importe donc qu'il aime ton Hermia. Qu'importe donc, puisqu'Hermia t'aime toujours. Sois donc content. Moi? Me contenter d'Hermia? Jamais! C'est Héléna que j'aime,
Et non, Hermia, qui ne voudrait échanger une corneille pour une colombe? C'est la raison qui gouverne la volonté de l'homme. Et la raison me dit que vous êtes la plus précieuse. Tout ce qui croit sur terre ne mûre qu'en sa saison. Trop jeune moi-même, je n'étais pas assez mûr pour la raison. Mais maintenant que j'ai atteint le fait de la connaissance humaine, c'est la raison qui guide mon jugement et m'entraîne vers tes yeux, où je trouve la plus belle histoire d'amour que l'histoire ait contée. Que t'ai-je fait pour mériter ton mépris? Suis-je donc né pour essuyer ces mordantes moqueries? N'est-ce pas assez, jeune homme? N'est-ce pas assez que je ne puisse jamais, non jamais, obtenir un doux regard de Démétrius? Faut-il encore que vous railliez ma médiocrité? Ah, tu me fais tort, à vrai dire. Oui, tu me fais tort en faisant la cour de ces méprisantes façons. Mais adieu. Je dois dire que je vous croyais un plus galant gentilhomme. Pourquoi est-ce qu'une femme repoussée par un homme doit se faire être par un autre insultée? Elle ne voit pas Hermia. Hermia, reste là à dormir. Je n'aurai jamais t'approcher de Lysandre. Et toi, mon âme tout entière, rassemble tes forces et ton amour à honorer Helena et à devenir son chevalier. Helena! Fais-leur passer pour arracher ces serpents qui rampent sur ma poitrine. Ah, hélas, par pitié, quel cauchemar. Regarde les ombres, je tremble de peur. J'ai rêvé qu'un serpent me dévorait le cœur et que tu assistais impuissant à cet assaut cruel. Lysandre? Quoi, il n'est plus là? Lysandre, mon Seigneur, où es-tu? Il est parti? Pas un bruit, pas un souffle. Lysandre, où es-tu? Parle si tu m'entends! Parle, mon amour! Rien. Je vois trop bien que vous n'êtes pas proche. Que je meurs si je ne vous retrouve pas à l'instant. Lysandre! Cet endroit est idéal pour nos répétitions. Cette verte pelouse sera notre scène. Et ce maison de Pépine nous servira de nage. Et nous jouerons comme si c'était devant le duc. Pierre Lecoing? Que dis-tu, mon brave Navette? Il y a dans cette comédie de Pyrame et Thisbé des choses qui ne vont jamais plaire. Tout d'abord, Pyrame doit tirer son épée et se tuer. Ces dames ne le supporteront jamais. Qu'as-tu à répondre à ça? Parbleu! Elles auront une peur horrible! De compte fait, je crois qu'il vaut mieux qu'elle ne se tue pas. Non pas. Et j'ai un moyen de tout arranger. Écris-moi un prologue et laisse entendre dans ce prologue que nous ne nous ferons aucun mal avec nos épées et que Pyrame n'est pas tué pour de vrai. Et pour rassurer ces dames tout à fait, dis-leur que moi, Pyrame, je ne suis pas le vrai Pyrame, mais que je suis Navette le tisserand. Ainsi elles seront tout à fait rassurées. Entendu, on fera ce prologue. Oh! Mais les dames n'ont-elles pas peur du lion? Moi j'en ai peur, je vous l'assure. Amener un lion parmi ces dames, Dieu nous préserve, est une terrible aventure. Oh! Mais, eh bien, il suffira d'écrire un prologue pour dire que ce n'est pas un lion! Non pas, non pas. Sa crinière cachera la moitié de son visage, et il parlera au travers avec sa propre voix, en disant quelque chose comme ça ou d'approchant. Mesdames, mais non, mesdames, je vous supplie, je vous implore, je vous prie de ne pas avoir peur, car ma vie répond de la vôtre. Et là, elle dira carrément qu'elle est Galbois la malicière. Bon, c'est entendu. Mais il y a autre chose. Il doit y avoir un mur dans la grande salle. Car, à ce que dit l'histoire, Pyrame et Thisbé se parlent par la feinte d'un mur. On ne pourra jamais un seul mur!
figurer l'ouverture par laquelle Pyram et Thisbé se chuchotent. Bon, si la chose est possible, alors tout va bien. Alors, messieurs, asseyez-vous et répétez vos rôles. Alors, chacun votre tour, déclamez votre tirade et puis allez vous cacher dans le fourré. Alors, Pyram, commence, lève-toi. Voilà. Allez, parle, Pyram, et puis avance au sauver. Quels sont ces rustants? C'est Manon qui vient brailler si près du berceau de la reine des fées. Quoi? Une pièce est en train? Je serai spectateur. Acteur aussi peut-être. Enfin, si j'en trouve l'occasion. Thisbé, ces fleurs si odieuses. Odorantes. Thisbé, ces fleurs si odoreuses. Thisbé, ces fleurs comme ton haleine, doucereuse. Mais silence! J'entends une voix. Reste ici un moment et je t'apparaîtrai dans un petit instant. Vit-on jamais plus étrange Pyram? C'est moi? Ben oui, je dois comprendre que s'il est sorti, c'est parce qu'il a entendu un bruit et qu'il va revenir. Bon, je vais. Très radieux Pyram, au teint livide de lys, rouge comme une rose à l'orgueilleuse épine, très joyeux je m'en sois, mon exquis jumeau, loyal comme un cheval qui jamais ne fatigue, j'irai te trouver au tombeau de Nini. Non, de Ninus, mais ce n'est pas maintenant que tu dois dire cela. Tu dis tout ton rôle et d'affilée et en confondant les répliques. Ouais. Mais c'est ce que tu répondras à Pyram. Entre Pyram, tu as laissé passer ta réplique. C'est ta jamais ne fatigue. Bon, je reprends. Loyal comme un cheval qui jamais ne fatigue. Si j'étais... Mais pourquoi se sauve-t-il? C'est encore une de leurs blagues pour me faire peur? Te voilà changé. Qu'est-ce que je vois sur toi? Tu vois une tête d'âne qui pourrait bien être la tienne. Dieu te bénisse, l'évêque. Dieu te bénisse. Ah, te voilà transfiguré. Il est l'ange qui me réveille dans mon lit tout en fleurs. Je t'en prie, aimable mortel, chante encore. Mon oreille est aussi amoureuse de ta voix que mon œil est captivé par ta prestance. Et le pouvoir de ta beauté m'oblige au premier regard à te déclarer, à te jurer que je t'aime. Ta sagesse égale ta beauté. Ne souhaite pas sortir de ce bois. Que tu le veuilles ou non, tu resteras ici. Je ne suis pas un escoulier ordinaire. L'été règne toute l'année sur mon royaume. Et je t'aime. Viens donc avec moi. Je t'offrirai des elfes qui vont chercher pour toi des joyaux des profondeurs. Et chanteront tandis que tu dormiras sur un monceau de fleurs. Et je purifierai ta mortelle épaisseur pour que tu puisses aller comme un esprit de l'air. Phalène, graine de moutarde, toile d'araignée, fleur de pois. Soyez gentils et plein d'égards envers ce gentilhomme. Bondissez le long de ses promenades et gambadez devant ses yeux. Nourrissez-le d'abricots et de groseilles, de raisins pourprés, de figues vertes et de mûres. Arrachez les ailes des papillons diaprés pour les monter et écartez les rayons de lune de ses yeux endormis. Elfes, inclinez-vous et présentez vos hommages. Salut mortel. Seigneurie. Allons, conduisons-le. Escortons-le jusqu'à mon bocage. Je me demande si Titania s'est réveillée. Et ce qui, tout d'abord, s'est offert à sa vue et qu'elle doit aimer.
Ah, la folie, moi! Voici mon messager. Eh bien, esprit fou, comment se déroule ce bal hanté dans ce bosquet hanté? Ma maîtresse est tombée amoureuse d'un monstre? Non mais dis-moi en plus. Près de sa retraite close et sacrée, tandis qu'elle dormait dans un sommeil profond. Un sommeil profond. Mais après? une troupe de pantins, de grossiers artisans qui travaillent pour gagner leur pain dans les échoppes d'Athènes, était rassemblés pour répéter une pièce qui doit être jouée le jour des noces du grand Thésée. Ah oui, Thésée, le grand Thésée. Ouais! Le méa, là! Le Et alors? Pendant le spectacle le plus épais crétin De cette bande de nullités qui jouait le rôle de Pyrame, ayant quitté la scène pour entrer dans un taillis, j'en profitais pour fixer sur sa tête une caboche d'âne. Dès qu'ils le voient, ses camarades se sauvent Et ils partent au cœur assassin. Je les emmène éperdus d'épouvante, laissant là ce cher Pyrame métamorphosé. Oh! C'est à ce moment-là que Titania s'est réveillée pour aussitôt s'amouracher d'un âne. Cela se présente encore mieux que je n'aurais pu l'imaginer. Mais, as-tu humecté les yeux de l'Athénien comme je t'en avais chargé? C'est aussi une affaire réglée. J'ai croisé l'homme dans son sommeil, l'Athénienne à ses côtés, si bien qu'il devra forcément la voir à son réveil. Oh mais cachons-nous, car voici venir notre Athénien. Avons encore repoussé celui qui vous aime tant. Gardez vos paroles les plus près de votre vrai ennemi. Je n'ai fait pour l'instant que te gronder, mais je devrais te traiter plus mal. S'il est vrai que tu as tué Lysandre et que tu baignes dans le sang jusqu'à la cheville, cesse de sombrer en me tuant aussi. C'est un sinistre criminel et bien celui d'un assassin. Non d'un assassiné. Et je dois en avoir l'air, car j'ai le cœur percé par ton affective cruauté. Alors que toi, l'assassin, tu as l'air aussi radieuse et éclatante que Vénus. Quel rapport cela a-t-il avec mon Lysandre? À mon bon Démétrius, veux-tu me rendre? Je donnerai plutôt sa carcasse à ma meute. Arias à chien, Arias à mec! Tu m'as fait franchir les limites de la patience qui cite à une jeune fille. Tu l'as donc tué? Cesse désormais de m'appartenir au jour humain. Oh, pour une fois, dis la vérité pour l'amour de moi. L'as-tu regardé quand il était éveillé? L'as-tu tué dans son sommeil? Oh, courageux exploit. Tu échauffes ta colère sur une méprise. Je ne suis pas coupable d'avoir versé le sang de Lysandre. Il n'est pas mort que je sache. Alors dis-moi qu'il va bien, je t'en prie. Si je peux te le dire, qu'obtiendrai j'en suis. Le privilège de ne plus jamais me revoir. Et sur ce, je vais fuir ta présence détestée. Ne me revois plus, qu'il soit vivant ou mort. À quoi bon le suivre en cette humeur furieuse? Je vais rester ici un moment. Oh là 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 là! Mais qu'as-tu fait? Tu t'es complètement trompé! Tu as versé le sucre d'amour sur les yeux d'un loyal amant et l'infaillible résultat de ta méprise, c'est d'égarer un cœur fidèle! Oui, enfin, ça confirme bien le destin qui veut que pour un homme qui tienne parole, un million il manque qui viole clairement. Va par le poids! Ton public est mort! Et votre voix, elle est d'Athènes! Elle a le teint pâle et le mal d'amour, car les soupirs ruinent le jeune sang. Trouve quelques artifices pour l'amener ici. Lorsqu'elle apparaîtra, je vais charmer la vue de celui-ci. Je pars, voyez comme je pars, plus que le tard dans ce tartare. Oh! Fleur de nuance pourprès que Cupidon a transpercé pénètre au fond de sa prunelle lorsqu'il contemplera sa belle. Et quel bruit aussi splendide que Vénus dans l'azur limpide. Capitaine de nos lutins, voici Helena qui s'en vient et l'objet de ma méprise la déclare de bonne prise. Allons-nous voir leurs cœurs en fête? Mon Dieu que ces mortels sont bêtes. Silence un moment, car nous allons réveiller Démétrius par tout ce bruit. À deux pour une, ils vont languir. Spectacle unique pour en rire. Vraiment, rien ne me plaît autant que ces absurdes contretemps. Pourquoi vous figurez que c'est par moquerie que je vous fais un coup? Mais les moqueries ne s'accompagnent jamais de larmes, vous voyez. Je pleure en protestant.
puissamment vos perfidies. Ces protestations d'amour sont pour Hermia. Je n'avais pas ma raison quand je lui ai juré mon amour. Non, ma foi, vous n'avez pas d'avantage maintenant que vous l'abandonnez. Démétrius l'aime. Et il ne vous aime pas. Oh Elena, déesse, nymphe, belle, à quoi pourrais-je comparer tes yeux, mon amour? Comme ils sont mûrs et tentantes, tes lèvres, ces deux souris amoureuses l'une de l'autre. Laissez-moi déposer un baiser sur cette souveraine blancheur virginale, ce sceau de la félicité. Ah, je vois que vous êtes tous mis d'accord pour vous jouer de moi. Si vous étiez honnête et courtois, vous ne me feriez pas honte à l'affront. Mais pouvez-vous me haïr, comme je sais que vous le faites, sans vous liguer du fond de l'âme pour me railler? Si vous étiez des hommes comme vous en avez l'apparence, vous ne me feriez pas honte à l'affront. Me déclarer votre amour, renferer sur mes serments, quand je sais que vous me détestez tous les deux de tout votre cœur. Ah! Vous êtes tous les deux rivaux par amour pour Hermia. Vous rivalisez maintenant pour vous moquer d'Helena. Ne soyez pas méchant, Démétrius. Vous savez bien que je sais que vous aimez Hermia. Et ici même, avec la meilleure volonté, de tout mon cœur, je vous cède tous mes droits à l'amour d'Hermia. Tandis que vous me léguerez ce que vous avez sur Helena, que j'aime et aimerai jusqu'à ma mort. Garde ton Hermia, Lisandre, je n'en veux pas. Si je l'ai jamais aimé, cet amour s'est envolé. Mon cœur a voyagé vers elle comme en visite, mais maintenant il est de retour à la maison, chez Helena, pour y rester. Ce n'est pas vrai, Helena. Ne calomnie pas une fois que tu es bien sûr, il se le payer cher. Regarde, voici venir ton amour. C'est elle, ta bien-aimée. La nuit noire qui prive la vue de son pouvoir rendrait plus prompte à saisir. Ce ne sont pas mes yeux qui t'ont trouvé, mais mes oreilles que je remercie de m'avoir guidé vers ta voix. Pourquoi m'as-tu quitté si méchamment? Pourquoi serait-il resté? Celui que l'amour pressait de partir. Quel amour pouvait presser de Lisandre de s'éloigner de moi? L'amour de Lisandre qui ne lui permettait pas d'attendre belle Helena. Mais pourquoi me cherches-tu? Ne pouvais-tu pas comprendre que c'est la haine que je te porte qui m'a fait te quitter ainsi? C'est impossible, vous ne pensez pas ce que vous dites. Voyez, elle aussi est du complot. Méchante Hermia, fille très ingrate. Conspirez-vous? Êtes-vous liguée à ces hommes pour me railler? Ainsi, toutes nos heures partagées, tandis que nous maudissions le temps qui nous séparait. Tout ceci est donc oublié? Ne te moque pas d'elle ainsi, mon chéri. Si elle ne peut te fléchir par ses prières, moi je peux t'y contraindre. Tu ne peux pas plus me contraindre qu'elle ne peut me fléchir. Tes paroles n'ont pas plus de valeur pour moi que ces faibles prières. Je t'aime, Helena. Sur ma vie, je t'aime. Si ça te fait que je n'arrive pour toi, je jure de le prouver qu'il m'en suit. Je ne t'aime pas. Je t'aime plus qu'il ne le saurait. Si tu le dis, suis-moi et prouve-le toi aussi. Vite, allons-y. Arrière, toi, éthiopienne! Laisse-moi te dégager. Fais comme si tu allais me suivre, mais tu ne rates pas. Maintenant, tu es qu'un lâche. Cesse de m'agripper, chienne! Donne! Va-t'en! Sale bête ou je m'en vais te jeter loin de moi comme un serpent! Pourquoi êtes-vous si grossier? Quel est ce changement pour ton amour? Moi? Ton amour? Va-t'en, tartare, moricote! Va-t'en! Au diable vomitif dégoûtant! Au diable! Vous m'avez donc quitté? Allez, Dieu m'en préserve, quitté pour tout de bon? Oui, mais j'aurais souhaité ne jamais te revoir. J'aime Helena, et je te hais. Pauvre de moi. Oh, vous, ensorceleuse, génie, voleuse d'amour, qui à la faveur de la nuit est venue dérober le cœur de mon bien-aimé. Petite marionnette hypocrite. Ose dire que je suis petite. Toi, mat de cocaïne bariolée. Allons, dis-le que je suis petite. Je ne suis même pas si petite que mes ongles depuis ce bras de ciel. De grâce, monsieur, empêchez-le de me frapper. Vous pourriez peut-être croire que je peux lui tenir tête parce qu'elle est un peu plus petite que moi. Mais petite, vous l'entendez? Elle est bien. Oh, ne soyez pas si cruelle envers moi, ma bonne Hermia. Je vous ai toujours aimé. Je n'ai jamais trahi vos secrets. Mon seul tort est que par amour pour Démétrius, je lui ai avoué votre fille dans le bois. Il vous a suivi et je l'ai suivi par amour. Puis il m'a repoussé en menaçant de me frapper et même de me tuer. Maintenant, si vous voulez bien, j'aimerais regagner Athènes en emportant ma folie avec moi. Laissez-moi juste partir. Vous savez, comme je suis simple et docile. Allez-vous-en qui vous retient. Un cœur insensé que je laisse derrière moi. Avec qui? Avec les autres? Avec Démétrius. T'inquiète pas, Helena, je te prends calme. Non, il n'y a pas la Je crois bien même que tu prendras ce parti. Oh, mais c'est qu'elle peut être rusée et méchante quand elle est en colère.
C'était une vraie renarde à l'école. Elle a beau être petite, elle est féroce. Encore petite, toujours petite à ratatiner. Souffrez-vous qu'elle se marre de moi aussi? Laissez-moi accrocher! Va-t'en, mais alors on fait de chien d'or nos tempêtes. Gland de chêne, grain de chapelet. Vous mettez trop en paix pour vider avec vos services. Laissez-la tranquille. Et ne t'occupe plus d'Elena, ne prends pas son parti. Car si tu essayes seulement de lui témoigner le moins de semblant d'amour, tu le paieras cher. Elle ne me retient plus. Suis-moi maintenant, et voyons qui de nous deux a le plus de parti pour Elena. Moi te suivre, non. Nous irons ensemble et côte à côte. Voyez, madame, tout ce remue-ménage est de votre faute. Non, ne vous échappez pas. Je ne resterai pas plus longtemps en votre maudite compagnie. Si vos mains sont plus promptes à la lutte, j'ai de plus longues jambes pour m'enfuir. Je suis abasourdie, ne sais que dire. Oh là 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 là. Voilà bien ton étourderie. À moins que tu n'aies commis exprès cette friponnerie. Croyez-moi, Seigneur des Ombres, je me suis trompé. Ne m'aviez-vous pas dit que je reconnaîtrais l'homme à ses habits d'Athénien? Mon action ne mérite aucun blâme, puisque j'ai frotté les yeux d'un Athénien. Et je me réjouis que ça ait tourné de la sorte, car Marchavel m'ont bien amusé. Oui, bon, mais tu vois bien que ces amants cherchent un lieu où se battre. Va, Robin, à l'instant, couvrir le ciel étoilé d'un épais brouillard aussi noir que l'Archéron, et égare ses rivaux irascibles, afin qu'ils ne se retrouvent pas l'un l'autre. Tiens-les ainsi écartés, jusqu'à ce que le sommeil, avec son masque de mort, ses pieds de plomb et ses ailes de chauve-souris, ne viennent se poser sur leur front. Au réveil, nos amants regagneront Athènes dans une entente parfaite, qui ne finira qu'à leur mort. Tandis que je t'emploierai à cette affaire, j'irai moi-même réclamer à la reine des fées le petit enfant. Je te livrerai de la vue du monstre, ses yeux ensorcelés, et la paix sera partout. Il nous faut nous hâter, Seigneur des Elfes, car les rapides dragons de la nuit fendent les nuages à plein vol, et voyez briller là-bas la messagère de l'aurore. Oui, hâtons-nous, cette affaire doit être réglée avant le jour. Par vos et par mon, par mon et par vos, on te les fera tenir comme il faut. Voici les Néerlandais. Où es-tu, fier Démétrius? Parle donc. Ici, maman. Répétirez et en garde. Les autres, parle, viens, toi tu fuis. Ou cache ta tête. Lâche, tu fanfaronnes devant les étoiles. Tu racontes au buisson tes ardeurs guerrières. Mais tu ne viens pas. Viens, poltron. Viens, bouffon. Oh. Et viens-tu là? Je te fouetterai avec une verge. C'est se déshonorer que de tirer contre toi. Il va devant moi. On me défend toujours. Et quand j'arrive là où il m'appelle, il n'y est plus. Le manant a le pied beaucoup plus agile que moi. Je le suis rapidement. Et il s'enfuit encore plus vite. Et me voici engagé dans un chemin noir et raboute. Je vais me reposer ici. Et toi, aimable jour, viens vite. Car quand tu montreras ta lueur grise, je trouverai que Démétrius et me vengerai de cet affront. Attends-moi si tu l'oses, car je sais que tu te sauves devant moi, sans oser faire front ni me dévisager. Je suis là. Non, je te moque de moi. Tu me paieras cher si jamais j'aperçois ton visage au jour. Et maintenant, va ton chemin. La fatigue m'oblige à mesurer de toute sa longueur ce lit glacé. Mais attends-toi à recevoir me visiter à l'approche du jour. Ô accablante nuit, ô morne et longue nuit, abrège tes heures pour qu'au jour je puisse regagner Athènes, loin de ceux qui détestent ma triste compagnie. Trois seulement. Une de plus pour qu'il n'y ait pas de surplus. On va. Elle s'en vient, triste et géniarde. Cupidon est un beau fripon qui est aux femmes la raison.
Jamais si fatiguée, jamais si malheureuse. Trempée par la rosée, déchirée par les ronces, je ne puis me traîner ni avancer d'un pas. Je vais dormir ici jusqu'au point du jour. Que les dieux protègent Lisandre s'ils veulent se battre. Sur le sol, d'or profond. Moi, l'aide, j'ai remède pour ton œil en grand deuil. Et lorsque tu te réveilleras, sache que pour ta grande joie, L'œil de la belle trouvera qui la première te troubla. et le proverbe bien connu, à chaque homme, selon son dû, montrera le bout de l'oreille à ton réveil. Jacques aura sa Jacqueline. Le fermier aura sa divine Jument, Tout sera mieux qu'avant. au pays des heureux amants. Viens. Allonge-toi sur ce morceau de fleurs. Que je caresse tes joues aimables. Que je plante des boutons de rose sur ton crâne lisse et doux. Et que je baisse tes belles et grandes oreilles, ma joie jolie. Où est Fleur des Pois? Ici. La croix crâne, Fleur des Pois. Où est monsieur de la boule de moutarde? Ici. Allons, dors. Et je vais t'envelopper de mes bras. Et vous, elle, partez. Et laissez le champ libre. Ainsi s'enlacent mélodieusement le chèvrefeuille et le volubilis. Ainsi le lierre femelle met des anneaux aux doigts rugueux de l'orme. Oh, que je t'aime. Oh, que je raffole de toi. Oh, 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 oh là là. Oh, wow. Incroyable. Oh là là. Oh, sois le bienvenu, mon Robin. Que dis-tu de ce joli tableau vivant? Je commence maintenant à plaindre sa folie. Jamais en finir avec l'odieuse faillite de ses yeux. Eh, j'ai vu Titania tout à l'heure derrière le bois. Je lui ai demandé le petit enfant. Elle me donna aussitôt. Elle dépêcha un de ses elfes là pour le conduire dans mon cabinet de verdure au pays de féerie. Et toi, gentil Puck, ôte à cet Athénien Rusto cette perruque, afin qu'avec les autres, tous ensemble, ils regagnent Athènes et ne pensent pas plus aux péripéties de cette nuit qu'aux féroces brimades d'un cauchemar. Mais d'abord, délivrons la reine des fées. Et maintenant, ma Titania, réveille-toi, ma douce reine. Mon Oberon, quelle vision j'ai eue. J'ai cru que j'étais amoureuse d'un âne. Voyez votre âme au coucher. Comment ces choses sont-elles arrivées? Que mes yeux trouvent son visage répugnant. Silence un moment. Puck, retire cette tête d'âne. Lorsque tu te réveilleras, tu regarderas par les fentes de tes yeux d'imbécile. Viens, ma reine, donnons-nous les mains et berçons de nos danses le berceau de ces dormeurs. Hop. Da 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 da. Découpez les chiens dans la vallée de l'eau. Dépêchez-vous, vous dites, de trouver le forestier. Nous allons, belle reine, dieu de cette montagne, entendre toute la musique des chiens aboyeurs qui poursuivent leur duo. J'étais un jour auprès d'Hercule qui chassait l'ours dans un bois de Crète avec des chiens de Sparte. Jamais je n'ai entendu de tumulte plus exaltant, de dissonance plus exquise. Car se mêlant au bois, les cieux, les montagnes et la région tout entière me semblaient former qu'un seul cri et son écho. Les choses qui sont dans la surface. Mais, tu sais, non?
voilà. Et voici Lysandre. Voilà Démétrius. Et voilà Helena. Helena du Gunédard. J'hallucine de les voir réunis ici tous ensemble. Ils durent se lever de bonne heure pour célébrer les rites de mai. Et connaissant nos intentions, ils s'en vinrent ici rendre honneur à notre cérémonie. Et n'est-ce pas aujourd'hui qu'Hermia doit faire connaître son choix? Ah oui, monseigneur. Allez donc dire aux chasseurs de les réveiller au son du corps. Mon amoureux, la Saint-Valentin est passée. Pardon, monseigneur? La Saint-Valentin est passée. Vous êtes enfin décidé à vous accoupler? Allons, debout. Allons, plus vite, debout. Je sais que vous êtes tous deux rivaux et ennemis. Mais d'où vient ce monde, cette gentille concorde, qui fait que la haine est si loin de la jalousie, qu'elle dort à côté de la haine sans craindre la trahison? Monseigneur, je dois vous répondre dans l'ahurissement d'un homme mi-endormi, mi-réveillé, qui jure pour l'instant de ne pas savoir comment il est venu ici. Mais il me semble de plus en plus que les choses se sont passées ainsi avec Hermia. Notre dessein était de nous éloigner d'Athènes et de nous mettre hors des menaces des lois athéniennes. Assez! C'est monseigneur! Nous en avons assez! Je réclame les rigueurs de la loi sur ma tête! Il voulait fuir! Il voulait Démétrius, nous frustrez-vous et moi! Vous de votre femme, moi de votre épouse! Puisque vous l'avez accordé. Monseigneur, la belle Helena m'avait fait part de leur projet et de leur fuite ici dans ce bois. Et ma fureur les avait suivis. Et l'amour de la belle Helena me suivait à son tour. Mais monseigneur, j'ignore par quel sortilège, car sortilège il y a. Mon amour pour Hermia fondit comme de la neige. Et c'est maintenant la seule Helena qui est la vertu de mon cœur et la foi de mes yeux. Oh, mignon! Vos amoureux, voilà une heureuse rencontre! Mais nous n'en avons pas fini avec cette histoire. Quant à vous, Égée, je m'atterai votre volonté. Et tantôt au temple avec nous-mêmes, ces couples seront unis pour l'éternité. Venez, ma chère Paul. Ainsi soit-il. Appelez-moi et je répondrai. Ma prochaine réplique, c'est très bien, Pierre. Ouais? Pierre Lecoing, Famélique, Tubulure, Piagbois, bon Dieu de bon Dieu! Ils m'ont laissé ici endormi et ils sont partis. J'ai eu une très étrange vision. Une vision bien au-delà de l'esprit des hommes et que seul un âne pourrait tenter d'interpréter. Je demanderai à Pierre Lecoing d'écrire une ballade dessus. On l'appellera « Le rêve de Navette ». Et je la chanterai devant le duc à la fin de notre pièce. Et il se pourrait même que je la chante à la mort de Thisbé afin de la rendre plus émouvante. Quelqu'un est-il allé chez Navette? Est-il rentré chez lui? Oui, une nouvelle de lui! Il est pas rentré! Le duc il s'est métamorphosé! Mais, sans lui, elle peut plus marcher! Elle peut plus marcher, pas vrai? Mais sans lui, rien à faire. Il n'y a qu'un seul homme dans tout Athènes pour jouer le Pyrrha, mais c'est lui. Ah, puis, il n'y a qu'un seul homme dans tout Athènes qui est son esprit, hein? Et puis c'est le personnage aussi, avec sa façon de jouer. C'est un amant sans défaut. Oh, vous voulez dire un diamant sans défaut? Un amant sans défaut? Dieu le préserve! Ça n'existe pas. Messieurs! Messieurs, le duc sort du temple et
est coupé à ses 12 sous par jour. Jamais. Je serais pendu s'il est coupé à ses 12 sous par jour. Ces ducs ne m'auraient pas donné 12 sous par jour. 12 sous par jour pour Pyram. Pour rien. J'ai tant de merveilles à vous raconter tout au long. Ah oui, dis-moi tout. Mais ne me demandez pas ce que c'est, car si je vous le dis, je passerai pour le plus menteur des Athéniens. Oh, mais Laissez-moi vous le raconter exactement comme cela s'est passé. Non, vous n'aurez pas un seul mot de moi. Tout ce que j'ai à dire, c'est que le duc a fini de souper. Repassez vos rôles, nouez de solides ficelles dans vos barbes et de ruban neuf à vos escarpins. Et rassemblez vos costumes, car en 2 mots comme en 4, notre pièce est agréée. Que Tisbé du linge propre et que le lion ne se rouge pas les ongles. Surtout, ne mangez ni ail ni oignon pour avoir la laine exquise. Il se pourrait même qu'ils disent qu'elle est exquise cette comédie. Allons, en route. En route. Vive mariés! N'abuse pas de champagne. Étrange, mon désespoir, mon désespoir. Ah, plus étrange que vrai. Je ne croirais jamais à cette table dédiée. Ça me pour la faire même c'est faire des ordres. Un fantaisicien mentir qui consomme beaucoup plus de choses. Oui, c'est mon froid de raison. Est-ce qu'on se rapporte de l'histoire de cette nuit? Vous savez que les considérations sont bien plus convaincants que de simples rêveries, si cela devient alors très cohérent. Voici venir les amoureux, plein de bonheur et de gaieté. Ah, voyons. Oh, je suis bien. Voyons un peu quelle mascarade, quelle danse. Nous aurons pour oublier l'éternité de ces 3 heures qui séparent la fin du souper de l'heure de se coucher. Où est l'habituel abandon de nos plaisirs? N'y a-t-il pas une pièce qui puisse calmer l'horreur d'une heure de torture? Ah, alors rappelez-moi Philostrate. Je suis là, puis-je t'aider? Dis, quel divertissement as-tu à nous proposer ce soir? S'il vous plaît, à votre Altesse, voici le programme des divertissements qui sont mûrs. Le combat contre les centaures, chanté sur la harpe par un eunuque athénien. Oh non, pas ça. Je l'ai déjà raconté à mon aimé pour la gloire de mon père. Alors, la revanche des bacchantes ivres, déchirant dans leur haine les chantres de Thrace. Oh, c'est une vieille rengaine que l'on joua la dernière fois que je revins, un victorieux de Thèbes. Alors, la scène brève et fastidieuse du jeune Pyram et son amante Tisbé, joyeuseté très tragique. Joyeuse et tragique, fastidieuse et brève. Autant dire dans la glace chaude et la neige ardente. Comment accorder une telle discordance? C'est une pièce, monseigneur, qui n'a guère que 10 mots dedans. Et c'est ce que je connais de plus court en fait de pièce. Et elle a tout de même 10 mots de trop, monseigneur, ce qui la rend ennuyeuse. Car de toute la pièce, il n'est pas un seul mot qui sonne juste, et pas un seul acteur qui en soit le personnage. Qui la joue? Des hommes aux mains rugueuses, des ouvriers d'Athènes, qui jusqu'ici n'ont jamais pu fonctionner leur cervelle et qui maintenant, en l'honneur de vos noces, ont fait trimer sur cette pièce leur mémoire rétive. Eh bien, nous allons entendre cette pièce. Non! Mon noble Seigneur, elle est indigne de vous. Je l'ai écoutée d'un bout à l'autre et elle n'existe pas. Absolument pas. À moins que vous ne vous amusiez de ces intentions tendues à se rompre et des peines cruelles que l'on s'est données pour vous servir. Eh bien, nous allons l'entendre, car rien ne doit être pris pour mauvaise part lorsqu'il est offert avec candeur et respect, comme vous voudrez. Allons, asseyez-vous et que l'on amène les artistes. Allez, mais vite. Je n'aime bien voir la misère accablée, ni le respect succombant à notre service. Vous ne verrez rien de pareil, tout seul exquis. Il dit qu'il ne faut rien de bon. Nous n'aurons que mille grâces à les remercier de ce royaume. S'il plaît à votre Altesse, le prologue est prêt. Eh bien qu'il approche. Si nous vous offensons, ce sera malgré nous. Surtout, ne pensez pas que l'offense est voulue.
Montrer notre art est tout simple, c'est le commencement exact de notre fente. Sachez-le, nous ne sommes pas là pour outrager, et notre unique but est de vous divertir. Sachez-le, nous ne venons pas Bon, les acteurs sont à votre merci, le spectacle va naître, vous connaîtrez tous ceux que vous devez connaître. Eh bien, voilà un gaillard qui ne s'arrête pas quand il vient au point. Il a chevauché son prologue comme un poulain sauvage. Sachant comment l'arrêter. Moralité, monseigneur, il ne suffit pas de parler, il faut parler juste. Il a joué de son prologue comme un bébé du flageolet. Des sons, mais pas de chansons. Son discours faisait le bruit d'une chaîne enchevêtrée. Rien ne cassait, mais quel désordre. Voilà qui tourne. Messieurs, mesdames, il se pourrait que le spectacle surprise. Étonnez-vous, la vérité déflora la surprise. Vous voulez le savoir, c'est certain. Cet homme, c'est Pyrame. Bravo. Et cette belle dame, c'est Thisbé. C'est certain. Cet homme, avec son plâtras, son crépi et son carton, figure un mur. Quant à cet homme, les amants, ô pauvres âmes, doivent chuchoter par la fente de ce mur d'amour, car sans quoi ils ne peuvent se parler. Cet homme, avec sa lanterne, son chien et son fagot, figure le clair de lune. Quant à le lion, bête infâme, qui surgit la nuit, fit peur à la belle Thisbé, qui, dans sa fuite, fit tomber son manteau. Et alors, le lion trouva ainsi le manteau et de sa langue ensanglantée, le lion souilla le manteau. Puis, alors, s'en va le lion, puis Pyrame, vaillant, chaleureux, trouva le manteau de sa belle Thisbé et le trouvant ainsi, prit son épée et s'enfourcha le cœur ensanglanté. La belle Thisbé, trouvant ainsi son amant mort, prit à son tour le glaive et s'en. Pour le reste, le clair de lune et le lion se chargeront de tout vous raconter. Je me demande si le lion doit parler. Vous connaissez tendance là, monseigneur, quand il est en dalle qui prennent la parole. Dans ce même intermède, il arrive que moi, le nommé marmiteux, je représente un mur. Et que ce mur se perçait, je vous prie de le croire, d'un trou en forme de crevasse ou bien de fente, par où se chuchotaient, par où les amoureux, Pyrame et sa Thisbé, chuchotaient leur amour dans le plus grand secret. Ce torchis, ce plâtras, cette pierre vous montre que je suis bien un mur. La vérité le veut. Et que voici, à droite comme à gauche, la fente par où vont chuchoter les craintifs et amoureux. Peut-on souhaiter que s'exprime mieux de la chaux à poil d'homme? C'est plus spirituel, une règle de science que j'ai jamais entendu discourir, monseigneur. Silence, voilà Pyrame. Ô nuit inflexible, ô nuit aux ténèbres si noires, ô nuit qui est partout quand s'absente le jour, ô nuit, hélas, hélas, 3 fois hélas. Je ne crains que Thisbé n'ait oublié sa promesse. Et toi, ô doux mur, ô délicieux, qui sépare le terrain de son père du mien, montre-moi ta fente où cligneront mes yeux. Oh merci, mur courtois, que Jupiter te protège. Mais que vois-je, ou plutôt que le vois-je? Méchant mur, où ne se trouve pas ma félicité. Mur des déceptions. Maudite soient tes pierres. À mon avis, le mur qui est si sensible devrait riposter. En vérité, monseigneur, maudite soit tes pierres, introduit la réplique de Thisbé. Vous allez voir, elle va arriver, je vais l'épier à travers la porte du mur. Vous allez voir, tout va se passer comme je vous l'ai dit. Tiens, la voilà qui vient. Oh mur, qui tant de fois m'ont dû gémir. Toi qui me séparais de mon beau Pyrame, mes lèvres de cerise. Tant de fois baisées, tes pierres,
Plâtras et poils humains africains. J'aperçois une voix et je cours à la pente. J'entends ton visage, Thisbé, ma Thisbé. Oh, je crois que c'est toi. Toi de l'autre côté. Crois ce que tu voudras, ton gracieux amant, c'est moi, aussi fidèle que Limandre. Moi, comme Hélène, avant que le destin ne me tue. Chafal ne fut plus fidèle à Procus. Moi, pour toi, c'est Chafal. Et toi, pour moi, Procrus. Baise-moi à travers le trou de ce mur odieux. Mais je ne baise qu'un trou de mur. Retrouve-moi au tombeau de Minus. J'y serais même morte, et sans aucun délai. Voici comment moi, mur, j'ai accompli tout mon rôle. Et son rôle ainsi joué, s'en va le mur. Et je suppose que maintenant c'est la lune qui doit séparer les deux amants. Vous, mesdames, dont le cœur s'effarouche de la moindre souris où vous voyez un monstre glissant sur le plancher, il se peut que l'on vous voie trembler, frissonner, lorsque la rue de Lyon rugit. Rage sauvage! Sachez donc, il s'agit de moi, Gadebois l'ébéniste, et ni lion cruel, ni maman de lion, car si j'étais venue en lion me battre dans la place, pitié pour ma vie et pour ma peau. Voilà une bête féroce bien gentille. C'est la bête la plus bête que j'ai jamais eue. Ce lion est un vrai renard pour le courage. Certes, une loi pour la sagesse. Que non pas, monseigneur, car son courage ne saurait emporter sa sagesse, alors que le renard emporte l'eau. Cette lanterne de cornes représente la lune cornue. Il aurait dû mettre ses cornes sur sa tête. Ce n'est pas un croissant, c'est la pleine lune où ses cornes sont invisibles. C'est pas ça, monseigneur. Cette lanterne représente la lune, et moi-même, je suis l'homme qu'on voit dans la lune. Voilà bien là la pierre des bévues, il fallait mettre l'homme dans la lanterne, sinon comment peut-il être l'homme dans la lune? Non, s'y mettre à cause de la chandelle. Oui, déjà, mais Mais non, tout ce que j'ai à vous dire, c'est que cette lanterne représente la lune. Moi-même, je suis l'homme qu'on voit dans la lune. Ce fagot d'épines, c'est mon fagot d'épines. Et puis ce chien, c'est mon chien. cela ne doit pas être dans la lanterne, cela est dans la lune. Et silence, monseigneur Thisbé. Oh, mon amour. Mon amour. Mais où est mon amour? Arrête. C'est le décor. Mon amour. Quelle belle course, Thisbé. Douce lune, merci pour tes rayons ensoleillés. Merci, lune luisante qui sait si bien briller. Grâce à tes gracieux, radieux rayons d'or, j'aurais vu le vrai visage de Thisbé. Mais arrête, ô douleur! Regarde, pauvre cœur! Ah, quel malheur épouvantable! Voyez-vous mes yeux? Voyez-vous mes yeux? Se peut-il? Il se peut! Oh! Oh mon chéri! Oh mon petit poulet! Ton manteau neuf, couvert de sang! Venez, ô cruelle furie! C'est par ici! Venez, ô destinée! Tranchez-moi ces années! Étouffez, massacrez! Tuez! Concluez! Cette explosion et la mort d'un demi-chair, voilà presque de quoi t'attrister tout un homme. Que le diable m'emporte si je ne pas cet homme. Cruelle nature, pourquoi créas-tu le lion? Car c'est un lion qui a défloré ma bien-aimée, qui est un maman tyranne, qui était la plus exquise des dames, qui aimait, regardez, vécu, l'âme, dansez-le-moi! Hors de son fourreau, mon glaive, et vite, perce-moi le téton gauche, le crâne, là où le cœur fait hop hop, oh! C'est ainsi que je me suis toxi, et
maintenant je suis mort, je suis évanoui. Mon âme est au ciel, ma langue perd de son miel. Lune, prends ton envol. Et maintenant, meurs, meurs, meurs. Et meurs donc, meurs. C'est pas mort, tu m'en Heureusement, il est resté la lune, le lion pour enterrer les morts. Oui, et le mur aussi. Mon amour. Allez, mais parle. Et quoi? Oh mon bichon, tu meurs pour toujours. Parle, mais parle, Palombe. Où est-ce que la tombe doit couvrir tes yeux doux et tes lèvres de lys, et tes joues de jaune et prime vert qui s'en allèrent, Amant, venez gémir. Ses yeux verts de poireaux ne peuvent pas finir. Vous, sœurs, qui êtes trois, venez à moi, car avec vos mains, pâles comme le lait, dans le sang, trempez-les, car vous avez de vos ciseaux tranché son fil de soie. Ma langue, livre mot, viens, épée fidèle, à toi de parler haut, viens-t'en rougir mon sein, le rougir comme il faut. Et puis adieu, ami, ainsi tout est fini. Adieu, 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 adieu. Je vous assure, le mur est séparé, qui est tombé, pardon, qui séparait leur père. Bon, bref. Danse bergamasque, dansée par deux gars de notre troupe. Non, pas d'épilogue, je vous en prie. Votre pièce n'en a vraiment pas besoin. Passons directement à la bergamasque. Laissez votre... Bon, la pièce est finie. On va peut-être pouvoir y aller. Puisque l'idée s'est laissée du coup. Allons les amoureux, venez. C'est fini, hein. C'est l'heure où les tisons luisent près de finir, où la chouette crie d'une voix aiguë. L'heure où le linceul se rappelle le souvenir du pauvre air couché dans son lit de malheur. Et nous les fées, nous qui fuyons, le soleil et tous ses rayons, avec le char de la triple hécate, nous poursuivons l'obscurité comme un rêve qui se dilate. Démenons-nous! L'on m'envoie en avant-garde, balayer derrière les portes une poussière qui s'attarde. Grâce au feu mort ou moribond, donnons lumière à ce logis fascinant. Que l'elfe et l'esprit féerique sautillent comme oiseaux se donnant la réplique. Chantez avec nous ce refrain, avec ce qu'il y faut en train. Mais d'abord, redites la chanson. À
Si nous, les ombres que nous sommes, vous avons un peu offensés, dites-vous pour tout arranger que vous venez de faire un somme avec des rêves partagés. Ce thème faible et qui s'allonge n'a d'autre rendement qu'un songe. Pardon, ne nous attrapez pas, nous ferons mieux une autre fois. Aussi vrai que Puck est mon nom. Si cette chance nous avons d'éviter beaucoup de sifflets, bien vite nous nous amenderons. Ou Puck n'est qu'un menteur fiefé. Sur ce, à vous tous, bonne nuit. Que vos mains prennent leur essor. Et si vraiment nous sommes amis, Robin réparera ses torts. Merci beaucoup d'être venus aussi nombreux. On a des remerciements à faire. Arthur, merci Arthur. Merci au chef de Juliette pour cet attirail qui nous a bien servi. Une autre fois, je l'espère, puisqu'on joue encore 2 fois, à Bordeaux demain et à Saint-Étienne après-demain, donc si vous voulez venir. Ça, c'est possible grâce à l'association des anciens qui vous a donné 1 000 €, puisque nous avons remporté l'année dernière le concours associatif, donc merci beaucoup à eux. Merci au BDA pour avoir organisé l'entrée, merci au BDE pour ce dont vous vous êtes régalés, nous on n'a pas trop eu le temps. Et merci bien sûr à Solène et Violette, nos 2 professeurs.